Iyanatu nengka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de' nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De' tu kan makkeda fakir miskin, anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewa, tanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe, engka standarna. Iya ko iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi, iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iya ko limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, ajana madoko iyatu. Nappa itiro irisseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, manci perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Engka sapi maponco mi tanrukna. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tauppa. Artinya 2 tahun, 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Jadi biasa imangi mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iyatu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ko ipake maggere, iya ko yakkatenni kan plastik pangulunna. Iya ko iparappa mui ko alonna sapingnge ni radda nappa igetteng, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi getteng. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungngi maggere de naleppa. Teja, upasangi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur karena pada malam hari ini kita memanfaatkan waktu sejenak antara maghrib dengan isya untuk taklim. Saya mengajak kepada seluruh jamaah yang punya waktu dan kesempatan untuk taklim ini, sekaligus kita niatkan iktikaf supaya kita bisa mendapatkan pahala iktikaf. Jadi, kita duduk sejenak sambil mendapatkan mungkin beberapa hikmah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka. Iya. Sitongenna, kalau kajian agama yang paling dekat kita akan laksanakan adalah kurban. Jadi, masalah karoba. Sitongenna, iya karobaewe meki makkada magampang, mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik. Itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah, nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi, iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macowai Abu Hanifah. Jadi, de' nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i wajib, nasaba' de'pa gaga pembukuan hadis wettuero. De' naruntui haddese'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinja'e mancaji waji'i. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinja'ki takkaroba, de' nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja', nasar, makkie. Iyako engka tau makkeda, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja' iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de' nakkaroba, pa kurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja' tauwe. Jaji, de' tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja'. Nasaba magai, makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de' nalulusu de' nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja', de'mi nawedding cede-cede mattinja', cede-cede mattinja'. Apa engka tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa mattinja'. Naseng ko madising moka de' tau mate tellu mappuasaka tellu ngesso. Mitau ladde' mana mate. Engka te begitu. Jadi, kemudian, iyaro nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkada kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkada weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikurbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuwo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako na nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai." Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewan itu. Makkada kegana yacciori, idi mani bawang. Iyako makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sori monri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Manta Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu. Iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, iya ku ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa ni risseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Ah, itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tannia je umuru'na mancaji dasar. Tannia umuru'na, rajannami. Engkanaro, engkana pendapat madimonri. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, iyako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iya ko makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe 2 tauppa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkeda iya tu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitongenna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Pada ni onna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu, itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung. Makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na. Iya ko malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, iya ko maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, iya ko mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna ri monri, to gatu ko to mita sapi na tu riparessa maneng isinna. Sia tu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamma gampang mui runtu'na to. Engka mi sara'na. Nomoro siddi, tania tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iya ko iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi, iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iya ko limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, ajana madoko iyatu. Nappa itiro irisseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patanrupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanrukna. Yang kelima, manci perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gaingana wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka de na pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan maka de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi saping, ciddi tomi tau natuju. De' nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imamta Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak, makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de' nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji de' nateppui asenna, alena mi tama. Makkedai tau panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, ta'dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena. Tambah siaga anakna. Iyanatu nengka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi de'na 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Bara'na maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangngi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iyako mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampue mi suro, yako de' to namampu, de' to. Makkeda kegana yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa de' je nagenna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De' napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengngi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba te nappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppe purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangngi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkeda SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de' namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi Nasrani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna natania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccio'i tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Bara'na tapaccio'i tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja natapakkamajai, makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, natellu massibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yopo makkeda meka messeng iya, messeng ni. Itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga isuro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunna adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasattawana paggere'e ulunna. De to nako ko di? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi pekko carana, Ustaz? Nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin, anak yatim. Ndak, dibagi tiga saja. Sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani. Nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga. Yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah. Jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa, ita nasui, makkada purapi unasu nappa wabbagiang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbagiang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahani gangka iyaro. Engka mopa. Wedding ga ipabbenni dagingnge? Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagiatta mo. Sepertiga tadi. Nah, tapahang ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibagi pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibagi pitu, jamelakna ibagi pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba napasilappo bammi daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni. Engka na mammessa mala daging pang, engka na mammessa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kamana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkada tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkada pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkada daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaati, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae, Pak, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, Makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta gangka sitaung, de' namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de' nasiaga daging, aja' lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de' nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Weddingga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu, ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikenna tu sunnae makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikenna sunnae bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi'e, aje abiota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi'e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajjenne'ki sunnah. Tapi iya ko de' tajjenne', makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko de'ni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de' to madosa, de' to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji'e tu. Itu. Itu ko natama na wettu. Tette siaga natama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de' to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kamakiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de' nappangewattu tauwe. Ita gare. Iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de' nengka nasiharangeng, de' nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de' na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. De'na me maccori caramana, iyana de'na tania gurunna, de'na melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yangkalinga caramana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe apa e. Mega. Iya tu iya, Pak, de' namalampe daleleku. De' namalampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, de' nawedding sisale tu akkalengnge, tette. De'mi nawedding akkalengnge agamae. Iya tu iya, Pak, marippa, de' ko engka tau tanaika makkeda, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccuri," makkedaka, namagampang ji iya daleleku. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panritae ka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de' natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napoji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli? Berarti iyaro najamai napoji Puang Allah Ta'ala siba nabitta, apa nakka mancaji walli, na de' niakka mancaji walli teko de' namakanja. Tapi tabali'ni gare, tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero, engkaga mancaji walli? Nappaka makkada idi mani timbangi kega me taccuri. Iyaga manessae mancaji walli, accuri salompena. Atau iya padena manessae. Makkada natoli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkada maneng hata iti. Iya namega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ije ro. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao mallaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau panrita e, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi takko pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, de na mega dalele. Ya, Pak, iya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita e accuri, makkeda tennia je tau panrita e accuri, nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita e we haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodanga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takko loko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna uki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Kaji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mate ku baja sangadie nang Kaji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa wakku tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. Dena mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodanga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacanga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonroi tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa naku, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalung paddakke kiai, de naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang anre gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobaiwe. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicami maggere na dua napatama. Iya mero mpai nakutanang. Naseng, maga ko makkaroba ka uhakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal degaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura akikai, tatampungi. Tapi iya ko manessai pura akikai, aja na tatampungi. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya. Itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Iya di biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ara e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mamesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang pura itu Epdik, Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iya ku ipake maggere, iya ku yakkatenni kan plastik pangulunna. Iya ku iparappa muyo ko alonna sapingi ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue na wedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ku ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong yang katellu menre tagettang eno akkatellu, nappa tassaularang okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli allinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta madari sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Teja, upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sallu bami okko yawana napake cicammi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi. Jadi, tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalassiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu'ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahalae lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba, disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja namelo pa mabbage daging tae nappaki mubba. Tettongngi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongngi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allonna sapi melo igere. Ipasellui piso ko tiawana nipalenna. Karena itu tempat yang tidak dilihat oleh binatang. Aja tuli takkatenni pisoe makkeda rippungi. Aja. Itu ndak boleh. Jadi palennai piso ko yawana ro sapi melo igere, nappa laisappuru, iyako tamai nappasa'na ka malo lisu. Iyako tamai nappasa'na tausahakangngi tagere'i pada saat napasnya masuk. Aja namassu nappasai nigere, tamai. Iya makanja ko tamai natappa igere, iyako massu iyanaro pettuni goro-gorona. Iyako makkiro de tu nabbau dagingnge. Tidak akan bau. Itu kuncinya. Iyami ko massui nappasa'na tagere'i mabbau tu. Tapi iyako tamai tagere'i massu matu ko meni tigerro'na lalo purai tappa, de nabbau tu. Itu kuncinya kalau menyembelih. Iya, kan iyako paggere mangattamo. Iyami ko piso kunru de gaga, bangku kunru mallau lisu. Iya. Iya ku iyaro nawasangnge ko FD, Pak, iya nigattamo cedde, iya kaulunna cedde sapingnge menre, niparapa yawa nappa iredda mako cica memettongi. Langsung itu rapat sampai ke tulang. Iya. Jadi, saya kira iyana upangolongengngi di, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya, de je ga jadwalku pengajian. Panitia mi jago. Sebenarnya saya punya jadwal takziah, tapi mako mana wita. Masjid Agung Maros, nissattoi, tappa mattalipotto, malai subuh, jadi makkadaka sekaligus karena saya mau ke Makassar. Jadi, alhamdulillah, pada malam hari ini, mudah-mudahan ka wedding tala barakka dalam masalah kurban. Tapi ko iya, Pak, usahakan yakkarobaki. Taggangkulleangengngi. Iyana melo na, iyana paddoangeng tapake, tara penutup. Iyako naparapa'ni pisona imangnge melo gettengngi, tettokengngi ati. E Puang, tapalamperi sungakku, tasempoiang addallekku, naweddingnga makkaroba pe matteppeang. Tembus iya tu, Pak. Lomoyang itu. Iyamitu ko tau madareke de nakkaroba. Makkeda gurutta tau mampu e, keasa tau mampu e, nangka tau mappelo i dua buku siesso siwenni mampu ni makkaroba itu. Iya, itu. Iya, apalagi kalau pelo surya, manessani. Na sibatang iyatu talaggasi buku e, na 360 esso lalenna sitaungnge. Iyako dua buku i siesso berarti 660-na. Sakenna 720 batang kali 1000 ni gare. Tanna 2 juta lebih. Ini tomi ku caki makkaroba. Itu, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.